Chip or Hylos? Chip. Chip. Chip o Kaja? Chip. Chip. Chip o Cho? Chip. Chip o Johead? Johead. Johead or Grak? Grak. Grak or Diggy? Digi. Diggy o Ruby? Digi. Diggy o Franco? Franco. Franco o Tigril? Franco. Franco or Matilda? Matilda. Matilda o Kufra? Matilda. Matilda or Gatot? Gatot. Gatot or Minotaur? Minator. Minotaur or Kalea? Kalea. Kalea. Masasabi mo ba, out of all the rovers, Kalea yung pinaka-prefer mo? Kalea. Parang ano po kasi, parang, yung po, yung hero na po yan, parang signature na hero ko po dito sa rookie. Parang, ayun po, parang para sa akin po kasi talaga, yung Kalea, ano pa na yung the best hero ko po talaga. Tapos confident po talaga ako gamitin kasi pang-pick up po talaga.